Halo para riders dimanapun Anda berada, bagaimana kabarnya? Cicilan aman? Sama, saya juga belum 2 tahun lagi. Pada kesempatan hari ini saya akan membagikan pengalaman saya selama touring bersama Hpci Sukabumi ke sebuah curug yang letaknya di Cianjur Selatan, yaitu Curug Citambur. Dan tanpa menunggu basa-basi karena saya akan ada undangan dari Habib Rizik di Cikakak, maka siapkan posisi Anda senyaman mungkin, lupakan mantan, lupakan cicilan, dan enjoy. Di suatu malam, diawali dengan berkumpulnya para rider Hpci Sukabumi di depan sebuah toko yang sudah sedikit bangkrut sepertinya karena gerbangnya pun saya lihat sudah ditanami seng yang menjulang tinggi. Kami pun bersiap untuk berangkat menuju Cianjur Selatan untuk memenuhi undangan anggota yang akan melangsungkan pernikahan. Dengan arahan ketua dan diakhiri dengan doa oleh Bapak Acu Samsudin, lantas kami pergi menembus sunyinya malam dengan kendaraan kami masing-masing menuju Cianjur Selatan. Kurang lebih 6 jam perjalanan kami pun tiba di sebuah desa bernama Cijati dan kami disambut dengan hangat oleh keluarga di sana yang bernama Om Hadi. Dikarenakan jauhnya perjalanan dan trek jalan yang penuh dengan batu kerikil, lantas para rombongan memutuskan untuk istirahat sejenak karena tepat pada jam 7 pagi kami akan mengantarkan Om Hadi untuk bertemu dengan pasangannya. Setelah mendapatkan asupan makanan dan sedikit sarapan, kami bersama-sama dengan rombongan pengantin laki-laki berangkat menuju tempat resepsi. Setelah beteng sebeh dan puas berfotoria dengan pengantin, kami pun melanjutkan perjalanan kami menuju air terjun Citambur. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. Di sepanjang perjalanan, kami menikmati pemandangan gunung yang cukup indah walaupun jalan-jalan yang berbatu dan leur, tapi dengan kekuatan cicilan motor yang belum lunas akhirnya sampailah kami di Citambur dengan selamat. Di sana kami disuguhi dengan pemandangan alam yang sangat luar biasa indah seperti situ, pohon, sungai, dan yang jelas ada air terjun yang menjulang tinggi. Setelah puas dengan foto-foto di sana, perut kami pun berontak meminta jatah untuk diisi. Dengan kekuatan udunan dan kekompakan anggota Hpci Sukabumi, akhirnya kami pun bersama-sama bisa menyantap hidangan liwat yang nikmat. Coy, ada peda dan sambal yang sangat nikmat. Trying to protect your soul.
recognize my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Ayo tuh. We are heroes tonight. Diulang. Fly above the sky. We are heroes tonight. Mantap. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear. Brother, And don't baby. show any fear. Hpci. I've been flying from town to town, Woo. from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.